Быйыл республикаҕа нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сыла, ол иитинэн Сунтаарга номнуо кэккэ үлэ ыытыллар. Салгыы биһиги Сунтаардааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Хоһооҥҥо хоһуллар түүҥҥү Сунтаар өссө эбии киэркэйэн, саҥа сылы үтүөтүк көрүстүбүт. Сып-сырдык светодиоднай лаампалар оннооҕор урукку өттүгэр хаһан да болҕомто ууруллубат Мичурина уулуссаны сырдатан хас баҕана ахсын кэчигирэстилэр. Маннык лаампалар саҥа Хомустаах түөлбэтигэр эмиэ турдулар. Халлаһыл эмиэрин абыраата, хата биһигини. Мин улахан ыарахаттар көрсүбэккэ үлэбитин түмүктээн бүппүт. Үс биэһэн ваттах. Олор тураннар һыһырдыгайан олох күүһүрдэ. Онон мин этэрбинэн киэҥ хонтаарбыт күнүскү хонтаар курдук буолбут. Оттон «Безопасный город» диэн тосхолунан элбэх дьон мустар, кэлии-барыы сиригэр туруохтаах мөлүйүөнтэн тахса сууммалаах камера кэллэ. Бу цифровой камера киһи сирэйин, оннооҕор массыына нүөмэрин чуолкайдык көрдөрөр. 36 камераҕа дылы үлэлиир объемнаах. Интигэтэ буоллаан ыйдаан бэйэтин информациятын хранигынар. Онно буоллаан это быйыл это основной базовое оборудование это полиция отделыгар дежурка турар буолар. Онно буоллаана кини ыала хоруга диэнтэн усанан уонтан элбэх киһи муһуннаҕына сигнал биэрэр. Холобур розыска сылдьар массыына нүөмэрин көрдөҕүнэ эмиэ сигнал биэрэр. Уонна итиннэ возможностар элбэх. Сунтаарбыт өссө эбии киэркэйэр, сайдар, тупсар. Ньургуйаана Григорьева, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.